بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола мунагьал чураяв АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадида цӀехолеб суал нилъеца баян гьабулаго хӀабсу нафасалдасан. Гьеб ккола накъшубандияб тӀарикъаталда бугеб стадия, латӀаифазул зикру лъугӀун хадуб, муракъабазде щвезегӀан цебе муридас жиб хӀалтӀизабулеб. Зикруги кӀиго куцалъ букӀи накъшубандияб тӀарикъаталда: цо исму зат абун Аллагь абулеб, рекӀел зикруялъе хӀалтӀизабулеб Аллагь, Аллагь, Аллагь абун рекӀел магӀнавияб мацӀалъ, гьединанго жинца цинги рухӀалъе хӀалтӀизабулеб латӀифату рухӀ абун, ва гьединанго жинца хӀалтӀизабулеб латӀифату сирру абун, рекӀеда тӀаде хунисеб точка, ва сирруялда хадуб латӀифатул хафи, хадуб ахфа, хадуб надалде зикру гьаби, ва гьелдаса хадуб устарас муридасда малъи султӀану зикр, ва гьелдаса хадуб 100 000 жив жагьрияб ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур Расулуллагь абун, 100-ил цинги бетӀералда гьеб абун, гьеб бачизе устарас гъосда тӀад къай 100 000 цинги зикру жагьрияб ла илагьа иллаллагь абулеб, жиндие рихьизарурал шурутӀалгун, арканалгун нилъеца гъуркьараб дарсида нужее жал рицун арал. Ва гьелдаса хадуб гьеб-кке 100 000 зикру жагьрияб хӀабсу нафасалде чи вачизегӀан цебе, устарас муридасе лъулеб фундаментлъун. Ва гьелдаса хадуб устарас муридасда малъулеблъи аннафю вал исбат, ла илагьа иллаллагь абун накъиш бахъун жинца жиндир черхалда хӀалтӀизабизе. Ва гьеб зикруги жинца кинаниги латӀаифазде щвей гьабун, жиб бачулеблъун жиб букӀи тӀухьдузда рехсухъе, ла абун цӀиналдасан жинца хӀухьел гъуркьа кӀвараб жинца бусун, абун цӀиналда гъуркьа кӀвараб жинца бусун, ла абун цӀай надалде, цинги надалдаса тӀадехун хадуб кванараб рахъалде илагьа абун, хадуб иллаллагь абун, жинца къуваталдалъун рекӀеда жинцеб кьабизаби. Кванараб жиндир кӀигъажалдасан рекӀедехун иллаллагь абун, хадуб цинги витруялъул гӀадад рикӀкӀен хал гьабун, цинги жинца чӀей гьабулаго, жинца абиги: «МухӀаммадур Расулуллагь, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матӀлубин», – абун. «Илагьи, анта макъсуди» ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалеб ккола, ХӀасан устарас жиндир тӀухьдуздаги цоги-цогидал тӀарикъаталъул тӀухьдуз рехсулебги ккола гьебила, муридас абизе лъикӀаб бугила, ще гьелъ муридасда тӀаде рачӀунел къварагӀел гьечӀел хатӀаратал пикраби тӀаса инарулин абун, хасго жакъа нилъер заманаялъ гьел пикраби тӀаде рачӀизе чанго аза-азар сабабал рукӀин хал гьабун, цересел муридзабазулъ жал рукӀичӀел. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Нилъеца нужее цӀалулеб буго мунагьал чурав МухӀаммадица хъвараб гӀибара, хадуб нилъеца нужее бихьизабизе букӀине жакъасеб къуялъ тӀарикъаталъул устарас малъулеб къагӀида кин гьеб муридас гьабилеб абун. Ва нилъеда гьеб лъазе букӀине, ще муридзаби жал гьечӀого рукӀине, мекъи жодоцеб хӀалтӀизабун жодое натижа хӀасуллъуларелъун. Чанги мурид вуго рекӀел зикру жинца гьабулев, рекӀел зикру Аллагь, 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 Аллагь абун, хӀакъикъаталда цинги цо гъол гьитӀинал чӀумал данде щваниги гъобго куцалъ жинца бачулев жив вугев, нус-нус тӀубайдал: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби», абун жинца абичӀого. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб 100 тӀубайдал рекӀел зикрабазулги, мурид лъалхъизеги лъалхъун жинца гьеб абизе бихьизабун букӀи рекӀел зикраби гьарулел гӀадамаз. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Гьединанго гъос гъоб цинги рухӀалъе зикраби гьарулеб бугониги, гьединго сирруялъе гьабулеб бугониги, хафи ахфаялъе гьабулеб бугониги, гьединанго надалде гьабулеб бугониги зикраби, цинги гъос 100-де щведал: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби», абун абизе жив лъалхъизе кколевлъи, гьелъулъ кутакалдасан кӀудияб пайда букӀи муридасе, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Мунагьал чурав МухӀаммадица хъвалелдасан ккола: «Ва къала сахӀибул Багьжати Сания», Багьжату Санияталъул мусаннифас абуна МухӀаммад ал-Ханияс, манкъула накълу гьабун мин МигӀражи СагӀада абулеб тӀехьалдасан: «Инна шайхи», хӀакълъунго жиндир шайихас, «салимагьу раббугьу», Аллагьас жив сагъ-саламат теяв, «ва абкъагьу», Аллагьас жив чӀаго нахъеги цӀунаяс, «лама ажазана», нижее изну кьедал, «бигьаза зикр», гьаб зикруялдалъун, ай хӀабсун нафасалдалъун, «амарана», нижеда амру гьабуна, «гӀинда ихражи иллаллагь», иллаллагь абулеб рагӀи бахъиялда аскӀоб, «минал катифи», жиндир кванараб кӀигъажалдасан, «ва дарби бигьи гӀалал къалби ас-санавбари», рекӀеда жинца кьабизабулаго иллаллагь абун, «ан юхӀаррика раъса къалилан», жинца бетӀер багъаризабиялдалъун дагьабго, «вакътал дарбил хиялии», хиялияб жинца цинги кьабиялда аскӀоб. «Фаинна залика южибу таассур», гьелъ асар гьаби тӀад гьабулила. «Ва айдан», гьединго, «самигӀнагьу», нижеда гьев рагӀана, «якъулу», жинца абулевлъун: «Инна гьаза зикр», гьаб зикр, «яжибу», тӀалъула, «ан якуна», жиб букӀине, «бигъайри тасаввурил магӀна», магӀнаялъул тасаввур гьабичӀого, гьеб ккола авалалда, «хӀатта яблугъа салику ила 21», дов салик щвезегӀан 21-ялде, «ав», яги, «23», 23-ялде, «марратан». Мисалалъе босани, гьаб ккола нилъеца цо машин баччизегӀан цебе, дов машинаялъул мотор хинлъизабулеб киниги. Нилъеца нужее гьеб бицизе бу, иншааллагь, гӀибарат цӀалун лъугӀун хадуб. ويقدر, жиндирги хӀал кӀвезе, على إتيان هذا القدر من العدد, жиндаги кӀвезе букӀине гьаб къадар гӀададалдалъун жив вачӀизе, في حبس نفس واحد, цо хӀухьел цӀаялъулъ. Мисалалъе босани, я 21, яги 23-го, витру букӀизе кколелъидал, гьелде щвезегӀан цебе авалалда цо нухалъ, лъабго нухалъ, щуго нухалъ, анкьго нухалъ гьабулеб жинца гъоб цин авалалда гьабилила, цинги жив гъуртлъе лъугьинегӀан цебе гьадинго жинца билълъинабун. Гьелъ абуна, жив гъов цо хӀухьелалъ 21 бачизе кӀолеб даражаялде щвезегӀан. فإذا اندرج إلى هاهنا, гьаниве жив лъугьиндал щведал, يأمر الشيخ بتصور المعنى المذكور, устарас муридасда амру гьабила, рехсараб магӀна жинца тасаввур гьабиялдалъун, لا إله إلا الله абун гъо магӀна, нилъеца гъуркьараб дарсида нужее баян гьабураб, мубтадиас авалалда вугес гьабулеб, гьуркьу вугес гьабулеб, ахиралда вугес гьабулеб, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Хуласатул адабалда жиб рехсун бугеб. واستعمال الذكر. Устарас цинги гъосда гъоб даражаялде щведал, 21-ялде яги 23-ялде хӀухьел ккун бачизе кӀолеб магӀна хал гьабейилан абилила, амру гьабилила. واستعمال الذكر, хӀалтӀизабиялдалъунги, بالطريق المتقدم, цебехун араб куцалъ. حتى يصل, жив щвезе, في حبس نفس واحد, цо хӀухьел кквеялъулъ, إلى العدد المذكور, рехсараб гӀададалдейила, я 21-ялде, я 23-ялде, أيضا гьединго. ثم بعد ذلك إن استعمل هذا الذكر, гъос хӀалтӀизабуни, كان حسنا ومثمرا للنتائج, гьеб букӀулила берцинаблъун, лъикӀаблъун жинца натаижал тӀад гьарулевлъун, إلا أنه سقط اشتراطه ووجوبه, кинигийила тӀаса кканила гьеб тӀад гьабиги, шартлъиги, فلو شاء يقر عينيه بالتوجه الصرف إلى الله تعالى, бокьани гӀицӀго Аллагьасде вуссун чӀела абун, цинги толеб бу тӀокӀа жо рехсечӀого. Ва нилъеда лъазе ккола, нилъер заманиялъ устарас гьеб кьедал муридас гьеб гьабизе кколеблъи ва гьесдаса гьеб тӀаса кколареблъи, тӀарикъаталъул истилахӀ, правила хал гьабун щайин абунани, унтарав чи сагълъизе кканани, тухтерас кьураб дару гьекъечӀого гъосие рес букӀуларо. ХӀакъикъаталда гъов магӀнавияб сагълъи тӀалаб гьабун вачӀарав жив ватанани ва жиб-жиб заманиялъ риидала, гьединанго ихдала, гьединанго хасало нилъеда лъала гьениб тухтерзабаз цо-цо кӀи-кӀи жо гъов сагъ гьавиялъул мурадалда дарабазул тӀаде жубалеб гӀадат букӀулебги, цебехун жал гьелде хӀажалъичӀониги унти цӀикӀкӀун, яги гӀадамазулъ загӀиплъи цӀикӀкӀун гьеце цугидаб гьелъ нилъ рукӀине ккола кӀванагӀан, цинги нилъ ругеб заманиялъул устарзабаз малъарабги гьабун. Мисалалъе бусани, нижеда къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс цебехун малъун батаниги, мисалалъе бусани, гьабулеб куц фуланаб куцалъ, жакъа къуялъ вугев устарас гьабулеб куц гьеб букӀине ккола, нилъеда цинги лъазе кколеб жакъа ругел гӀадамазул загӀиплъиялда рекъон ва гьезие лъикӀаб бичӀчӀулеб куцалъ жиб букӀи, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел цо-цо муридзаби рукӀула церехун арал устарзабаздехун жодор игӀтикъадги цӀикӀкӀун, жакъа ругел устарзабаз цо жо гьабидал, доз додин гьабула абун бицулел кӀалъалел нилъеда лъала, дозул заманиялъ рукӀарал муридзаби жакъа къуялъ ругел устарзабазда цере гьечӀеблъи ва дозул заманиялъ рукӀарал муридзаби доздаса цере рукӀарал муридзабазда релълъунги гьечӀеблъи, ва дадин ун, дадин ун, дадин ун, асхӀабзабазда релълъарал, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цере рукӀарал нилъ киналгоги гьечӀеблъи, вебги кӀучезе рекъоларо нилъеда, велъ устарзабазул къагӀида букӀула, сияса букӀула, жал усулаздасан рахъичӀого, главный фуругӀаздасан, частаздасан рахъичӀого жодоца, цинги истилахӀалъул цӀуни гьабигун цадахъ рагӀа-ракьаналде щвараб, муридасе пайда букӀулеб лъикӀаб куц жодоца баян гьабулелъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги кколеб. Жакъасеб къуялъ вугев дир устарасдехун дир игӀтикъад цӀикӀкӀун щулалъун гуруго, дие церехун арал устарзабаздасанги дие пайда щуларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола, пайда щулеб-щулареб куц лъалеллъун нилъ рукӀине, нилъ гьечӀого рукӀине лъалареллъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва хадубги хъвалеб ккола Багьжату Санияталдасан бусун ва самигӀнагьу, нижеда гьев рагӀанила, анна ригӀаятал гӀадат, цинги рикӀкӀеналъул хал гьаби, янбагъи, рекъола, ан якуна, жиб букӀине, бимужаррадил хӀифз, гӀицӀаб цӀуниялдалъун, ла бил асабигӀи, мисалалъе бусани, какилъ «СубхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь» абулеб киниги, ва ла биссубхӀа, я чӀумаздалъун, ва нахӀви, гьелда релълъаралдалъунги. Гьаб жакъасеб къуялъ лъугьуларо, щайин абунани, жакъасеб къуялъ гӀадамал руго жодоца балеб какил ункъо ракагӀаталъулъги гӀадад цӀунун бажаруларел, гьелъ цинги 21-ги, 25-ги, цинги тӀадехунги, цинги тӀадехунги кибго цӀунулеб. Гьелъ устарзабаз муридзабазда чӀумалги рихьизарун, лъималазда гӀадинан бицула, баян гьабула, цинги гъозул ишкал лъугӀиледухъан гьедин баян гьабуниги, чангиял рукӀула гьемахалъги жодода гьеб бичӀчӀичӀелъун. Хасго Аллагьас жиндие гӀумру кьеги, Аллагьас сахлъи кьеги, гьесие кумекалъе цогидал хулафазеги цадахъ ГӀабдужалил афандияс гьеб баян гьабула вачӀарав чиясда, цинги вачӀарав муридасе бокьани гӀурус мацӀалъ, бокьани магӀарул мацӀалъ, бокьани лъарагӀ мацӀалъ, тӀокӀалъ нахъе гьечӀебгӀан лъикӀ баян гьабун. Гьеб жакъасеб къуялъ Аллагьас цинги нилъее кьураб нигӀмат, Аллагьас нилъее гьеб даим гьабеги. Нилъеца шукру гьабунани, гьеб нилъее даимлъула, шукру гьабичӀунани, гьеб даимлъуларо. Щай мурид жив вукӀине ккола жинца кӀванагӀан диналдехун гьетӀи абулевлъун. Гьединанго жив вукӀине ккола цинги батӀинияб, загьирияб гӀелму тӀалаб гьабулевлъун ва жинца гьелда рекъон хьвадизе хӀаракат бахъулевлъун жив вукӀине бацӀцӀадаб матӀуллъун, жиндихъ балагьун гӀадамазда, жиндир тӀарикъаталъул устарги, гьесул силсилаялда ругел устарзабиги берцинаб куцалъ цогидазда рихьулевлъун, гӀадамазул къасд, хьул, рукьи цӀикӀкӀизе букӀине жив вугеб тӀарикъаталдехунги, гьеб тӀарикъаталда ругел устарзабаздехунги ва гьездаса нилъехъе щвараб магӀнавияб нисбаталдехунги, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. وسمعناه أيضا يقول, жинда гьев рагӀанила гьединанго жинца абулевлъун. Гьеб буго Багьжату Санияталда рехсулев вугев МухӀаммад Алханияс накълу гьабун МигӀражу СагӀада абулеб тӀехьалдасан. إن الذاكر, хӀаллъунго Аллагь рехсулев чи, إذا عجز عن хӀабс, хӀухьел кквеялдасан гъов гӀажизлъанани, لكثرته, цинги وضعف, яги загӀипав вукӀун, عن الذكر, жинда бачизе кӀоларевлъун, яги гӀемерлъиялъ, яги санал рукӀун, яги унти букӀун, гӀемерисеб астма бугев чиясда гьеб хӀухьел жо кквезе кӀоларелда релълъун, гъодинав гӀузруяв чи вугони, فلو أرسل النفس واستعمل الذكر المذكور من غير حبس, хӀухьел кквечӀого гьадингицин гъов зикру бачанани, كان نافعا أيضا, гьединго гьесие гьеб пайда бугеб букӀула. Пайда бугеб букӀула, амма нилъ рукӀине ккола кӀун, нилъеца устарас тӀад къараб куцалъ нилъеца гьеб бачулеллъун, я тӀаде цӀикӀкӀизабичӀого цо, я тӀаса бахъичӀого цо, жал ругеб заманиялъ устарзабаз малъулелдаса. Гьеб буго кутакалдасан лъикӀаб. وأحسن ظنك في مسموعات الشيخ, дуца дур занну лъикӀ гьабе устарасдасан рагӀараб жоялъулъ, ومروياته, гьесдасан бицулелъулъги, فإنه معنعن عن مشايخه, гъосдеги гъосда цере рукӀараздасан гьедин бачӀараб, цинги قدست أسرارهم, жодор сирру Аллагьас бацӀцӀад гьабеял, бацӀцӀад гьабеял. Мисалалъе бусани, загьирияв гӀалимчияс цинги цо суал кьулеб бугони, гъоб суал кьезе ккола мухӀкан гьабун. ГьечӀунани къиямасеб къоялъ гъосда цӀехула дуца киса бусараб. Гъос вихьизавула пуланав гӀалимчи гьас малъун гьадин бусана. Гъосда цӀехана дуца киса бусараб. Гъос вихьизавуна жинда цеве вугев, гъосда цеве вугесда цӀехана дуца кин бусараб. Гъос вихьизавуна жинда цеве вугев аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде щвезегӀан, гьелъ абула: «السند من الدين», санад, цепочка диналдаса бугила, цохӀо тӀарикъаталъул гуреб гӀелмиябги санад букӀине ккола, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго тӀарикъаталъул машайихзабаздаги батӀалъи гьечӀо гъоздаги, нуеца лъидасан бусараб фуланасдасан, дос лъидасан фуланасдасан, гьеб куцалъ жал рукӀула аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде щвезегӀан гъодинан цӀехун улелъун. Гьел санадалъулъ баракатги букӀула ва гьелъулъ цинги Аллагьасул рахъалдасан бугеб тавфикъги букӀула чиясе, гьелъ чи вукӀине ккола кӀванагӀан жинца жиндир санад, тӀарикъаталъул рахъалъ букӀа, гӀелмияб рахъалъ букӀа, жинца санад битӀизабулевлъун, битӀизабулевлъун. Санадлъун кколаро жакъасеб къуялъ цо гӀарабазул гӀадат битлъухъе загьириял гӀалимзабаз цуя-цуязе ижазаби хъола гӀелмиял, гӀелмиял жодода вихьизего вихьичӀев чиясеги хъвала, гьединан хъвана нижеда цадахъ Ал-ГӀалави Маликиясухъе вилълъарав цо директор совхозасеги гӀараб мацӀалъул кӀиго рагӀи лъаларев гъосиеги хъвана гӀелмиял санадаялъул изнаби, санадалъул изнаби. АскӀов вукӀарас абидал гъосда гӀараб мацӀ лъаларин жуйн ахӀин абуна гъос баракаталъейин абун. Баракаталъе цо иш буго, амма хӀакъикъаталъе цоги иш буго, гьадинал бакӀазулъ нилъеца мухӀканлъи гьабизе ккола, цохӀо загьир гӀунчӀечӀого дие фуланасдасан санад буго, изну буго абун, нилъ рукӀине ккола нилъеца гьеб хӀакъ гьабулелъун, хӀакъ гьабулелъун. Цинги цуя-цуясе хъванани баракаталъейин абун изну, мун жакъа къуялдаса нахъе химик вугин, физик вугин абун, щиб досда химиялъул, физиялъул лъалев щивго доб цӀаличӀев чи дов вугунани. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьелъ гьединаб санад ккола пластмассовый тӀегь гӀадинасеб жо, хӀакъикъат гьечӀеб, нилъ рукӀине ккола нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ хӀакъикъат тӀалаб гьабулелъун, загьир гӀунчӀечӀого. Хадуб хъвалеб ккола: «ولقد فاز الشيخ», цинги тӀехьалъул мусаннифас БагьжатӀу ас-Санияталъул мусаннифас МигӀражу СагӀадаталдаса накълу бусун жинца рехсулев вугеб, цинги-ха, ай, гьес кверщел батана, цинги, салимагьуллагьу раббугьу, Аллагьас жив сагъ-саламат теяв, ва хусса бибагӀдил асрари, Аллагьасила гьев хасги гьавуна цо-цо балъголъабаздалъун, ал-гъамидати, рахчарал, цинги самагӀан рагӀун букӀа ва шафагьан, цинги кӀалалъ абун букӀа, ва кифахӀан, гьединго къеркьун вукӀа, къеркьеялъул рахъалъ вукӀа. Бал кашфан, кашфуялъул рахъалъ гьавунилев, ва гӀаянан, бихьиялъул рахъалъги, ва хӀалан, хӀалалъул рахъалъги, ва макъалан, хӀалия мацӀалдалъунги, мимма ла южаду лагьа асарун фи дафатири машаихина, нилъер тӀарикъаталъул устарзабазул хъвай-хъвагӀаялъулъ жиндие асар батулареб куцалда. Гьеб куцалдасан, азакъаналлагьу тагӀала мин машрабигьим, Аллагьас нилъее гьекъезе кьеги гьезул машрабалдасан, ай магӀнавияб, каъсан, ай лълъарила, ла назмау багӀдагьу абада, гьелдаса хадур нилъ кидаго къечуларел, интагьа гӀибарату, БагьжатӀу Санияталъул гӀибара, 52-абилеб страницаялдасан. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Нилъеца нужее гьабсагӀат цинги бицулеб буго жакъасеб къуялъ тӀарикъаталъул устарас хӀабсу нафас муридасда кин малъулеб абун. Гьеб ккола жинца кӀиго чӀумал руси, кӀиго чӀумал, цуялда 21 ишара гьабун, цуялда 25, авалалда гьабулев чи вугунани, ругьунлъиялъе устарас абула гьесда цин цо нухалъ абейила, хӀухьел цӀан цӀиналда гъуркьан ла абун хиялалъ, цинги гӀадазул нахалда тӀадехун илагьа кванараб кӀигъажалде, ла илагьа лагълъабизе ккун цониги чи ватун гьечӀо абун, иллаллагь абун рекӀеда кьабизабун, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гурунин абун. Цинги авалалда цо нухалъ аби ругьунлъиялъе, ла илагьа, ла, хӀухьелги цӀан цӀиналда гъуркьанахун гъваридго, цӀикӀкӀун квананги гьечӀого, цӀикӀкӀун вакъунги гьечӀого, ла абун цӀай, тӀадехун нилъеца бицухъе, гӀадалзул нахалдаса тӀадехун, цинги илагьа абун кӀигъажалде лагълъи гьабизе ккун щивниги чи ватун гьечӀо, иллаллагь, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гуругуйин абун. Ла илагьа абидал жинца кинабниги жо жиндир рекӀелъа нахъе гьабила, ай, кинабго жо цинги гьечӀо абураб магӀна гьабила, иллаллагь, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гуруго, хадуб цинги рухӀалдасан рекӀеде МухӀаммадур Расулуллагь абун. Цо-цо муридзабазда бичӀчӀулеб бу устарас малъулаго Саййидуна МухӀаммадур Расулуллагь абун, устарзабаз абулеб ккола Саййидуна тӀаде цӀикӀкӀизабиларин абун. Цебе устарзабаз гьеб малъулавги МухӀаммадур Расулуллагь гуруго Саййидуна тӀаде цӀикӀкӀизабулароан. Гьеб лъазе ккола. Цинги мурид жив гьечӀого вукӀине устарас жинда малъулеб жо мекъса жинда бичӀчӀаравлъун. Щайгурелъидал киса-кибего МухӀаммадур Расулуллагь абун, цинги бачӀидал нилъецаги гъодинан жиб тезе кколеб букӀиналъ, гьеб кӀучезе бегьуларо. Цинги хӀухьел биччан жинца абила: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матӀлуби», – абун, БетӀергьан Аллагь, мун разилъи вуго жиндир макъсуд ва ридака, мун разилъиги буго жинца тӀалаб гьабулеб абун. Хадубцинги лъабго гъодинан хӀухьелги ккун бачана: «Ла илагьа иллаллагь», гьи рекӀеда кьабизабун, «Ла илагьа иллаллагь», хиялалъха гъоб, «Ла илагьа иллаллагь», цинги лъабабилеб «МухӀаммадур Расулуллагь». Цинги жинца хӀухьелги биччан: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Гьеб буго хӀакъикъаталда устарзабаз малъараб ва малъулеб къагӀида, цебе гьедин малъулеб букӀараб, гьанжеги батӀалъи гьечӀо. Хадуб щуго, хадуб анкьго нухалъ, анкьго нухалъ абила, анкьабил нухалъ «МухӀаммадур Расулуллагь» рухӀалдасан рекӀеде, «Ла илагьа иллаллагь» кьабизабун гьа рекӀеда, анкьабилеб бачӀиндал «МухӀаммадур Расулуллагь», «Ла илагьа иллаллагь» абун хадуб биччана хӀухьел: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда, ХӀасан устарас Танбигьу Саликиналда хъвадулеб буго, гьеб «Илагьи, анта макъсуди» абулеб рагӀи такрар гьабиялъ, гьелъила инсанасда тӀаде рачӀунел батӀа-батӀиял хиялал нахъеиналъе кумек гьабулин абун. Гьединан ичӀго, гьединан 11, 15, 17, 21-йиде щведал, жив ругьунлъидал, жинца 21 цадахъ абизе бегьула, бегьунгутӀи гьечӀо, 21 абуна жинца, цинги 21-абилелъул ахиреселда «МухӀаммадур Расулуллагь» хӀухьел биччана: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». 21-далъ доб 25 гьанибехун ишара гьабуралъул цо рехана. Гьединан бачила жинца 20 цо-цо ккун, цинги 25 тӀубазегӀан. Цебе малъулеб букӀана, цинги цебе малъулевха. Цинги 100-ил, цинги ахиралда «МухӀаммадур Расулуллагь», гьеб буго ругьунлъун хадув чиясда кӀулеб бугунани, жив гъодинан, цингиха цӀикӀкӀун абизе кӀулеб даражаялда вугунани, амма мухӀканаб ккола 21 гӀедегӀичӀого камилго качествоялда бачи, гӀемер бачи шартӀ гуро бугеб, шартӀ буго нилъеца бачулеб жо мухӀканго качество цӀунун рукӀине кколел шурутӀал арканазул хал гьабун нилъеца бачи. Гьелъ хъвадулеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Танбигьу Саликиналда: 1000 зикру бачиялдасаги гъафулго цо хӀузуралда бачи лъикӀаб бугин абун, мактубатаздаги гьеб буго, къварагӀарав чи балагьизе бегьула. Гьединан малъула устарзабаз гьеб, цинги гьеб даражаялде вахарав чи вугунани, вахичӀес гьеб гьабизеги бегьуларо, гьев ккола тухтерас жиндие кьезеги кьечӀого кьечӀел дараби гьекъулев чи, гьев чиясе гьелъ зарал гурунани пайда гьабуларо, щайин абунани, цин-цин дару букӀине бегьула гъов чиясул унтиялъе бихьизабураб бугониги, кӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб стадиялда гурони кьолареб, тӀуцебесеб стадиялда гъос гъов хӀалтӀизабунани, гъосул организмаялъ хӀехьечӀого гъов хвеялдеги ине бегьулеб. Гьелъиеги далъиеги абуна нилъеца, чӀагояв устар къварагӀулила живго лъугьун жинца тарбияби гьаричӀого рукӀине. Гьарунани, голодовкаби абун, гьаб абун, доб абун, жакъа цо-цо жал хӀалел гӀадамал гӀемерал ругел, Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго, гьелъ инсанасул жаниса рахъ хвезабулила, жазбара абун, ай, жиндир жаниса замыкание ккезабун, жив лъугьулила жиндир ориентировка абухъе гьеб хваравлъун, жиндаго хадуб контроль биларавлъун, батӀа-батӀиял гьага-гьагал бетӀералде хиялал пикраби рачӀун, жундуз ккурал жал гьаризе лъугьулевлъун, гьелъ нилъ рукӀине ккола, Цинги чӀагоял, бичӀчӀи бугел, лъай бугел устарзабаз малъарабги гьабун. Гьединанго муридзабаздаги устарзабаз абулеб битӀун бичӀчӀизе ккола, нецц гьаб щиб бицулеб. Цинги цояс абун гьадинан абуна гьаб рагӀи абун, вахӀ, цебе гьеб абулароан киндай абун, хал гьабун, нижеца гьеб устарасда цӀехедал гьуркьу цоги, цинги чи ккун, тӀарикъаталъул устарас абуралдасан ккола, тӀаде щибго цӀикӀкӀизабиларо цохӀо МухӀаммадур Расулуллагь абун. Гьелъ жодое гъол вирдал кьурал чи ругунани, цинги жодое гӀелмияб бичӀчӀи лъай гьечӀел, гӀарабалъ хъвараб тӀехь цӀалун бажаруларел, гъодинасезе лъикӀаб букӀула жодоца цӀехезе лъалезда цере ругел чӀехӀиял муридзабазда, гъозги бицила нахъ рачӀулел гӀисиназе, жал гьечӀого рукӀине жодоца цо цӀикӀкӀизабун, цо камизабун, жодое кьурал аврадазулъ мукъсанлъи гьабулеллъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб битӀун бичӀчӀизе.